Tá muid beo sílam agus mar sin mewn loi tosú a lorg focail arís. Ísleidi. Ísleidi. Sin iscríomh síos. Tá bhégan dom an inneog sinna Ísleidú. Tá muid ag leanachtarí le nár scaga Sigmund Freud. Agus inneomh plíon muid an Aigne Neamh-chomhfhiosach. Timpeall is an bhliain míle géad. D'orbar Sigmund Freud samhail topografach den Aigne trí nár nearna sé chuirsís na gnéanaí de struchtúr na Aigne agus feimimí na Aigne. Aigne a bhfuil therapeuta éasar bifeite ag riamh, tuicí sé nó sí samhail an chric a air. Anis ní eiceann tú ach trían ar a méid den chnoc air, mar tá chuid is mó de faoi ghromchla uisce. Go díreach faoi mhór an uisce, tá, well, os cían an uisce, tá an Aigne chomhfhiosach. Sin iad na smaointe atá ar nara anis díreach. Ach díreach faoi mhór an uisce, tá an Aigne réamh-chomhfhiosach. Sin iad na smaointe ar bhéidir aisceáil ón Aigne, cuimhní agus uile héad, rudaí a bhfuil rochtain éasca agan ortha. Ach dar le Freud is sin tríú cuid den Aigne. An cuid is tábhachtaí. Agus sinne an chuid den Aigne is fuide síos ó mhór an uisce. Sinní an Aigne Neamh-chomhfhiosach. Agus is an sin a dárlaíonn na próisis ar bhéad san in áiríre chúis an chuid is mó dála an chrocair is sé an chuid is tábhachtaí den Aigne an chuid nach féidir écail. Feimíonn an Aigne Neamh-chomhfhiosach mar taisceáin, chuireann tú rudaí a deisceáin. Ach is cuire é nó gúrneán nó séideán, cuire, sa cuire, de bhíonanta
bunaíocha, anmhíocha, b'fhéidir, agus talan, agus coinnítear na míonta agus na talanach é sin srían nó adranaítear b'fhéidir gur fear rá, idir gháiltear na míonta agus na talanach é sin ag an geantar réamhchomhaisach. Mar shampla, Shred nó fuair sé amach, Shred dearan, Freud go raibh míonta nó tarlúintí áirithe chóscan trúil nó chópíonmhar sin nár bhéidir le na hathair iad a admhail agus shred Freud gur coinníú an teolas sin faoi ghlás sa neamh-chomhais nó sa neamh-chomhaisach. Tharlaíonn sé seo go háirithe trí phróisis bhrú faoi chois. D'aibh sí nó leag Sigmund Freud béim ar a thábhacht nathaig na neamh-chomhasaí. Agus ghlacu go fairsin mar chuid den teoiric Freudiach go raibh tionchar ag an aigne na neamh-chomhaisach ar iompar ná mar a shred daoine nó mar a híl daoine. Agus deir go leor daoine gur bé fíor sprioc na psicanalíse ná an neamh-chomhaisach a dhéanamh chomhaisach. Leanna muid raibh níos déanaí leis an síce agus críoch nó muid inniuh. Cha bháin bhéidir tá cúpla focail againn nach maidin le tada an seo má bhíonn tinnis agat is neamh-ard é má dhéanann tú fuinneog ríomhaire níos lú ísleidín tú é má aithríonn do rát ó bárgáiste is mórgáiste rianú cháin é má tharlaíonn rudaí go rialta séidir a rá go dtarlaíonn siad gur féiltiúil freisin má meascán bháistí agus ceo é tugtar brádánair agus seo focail is go dtíobh mé síos Aigne agus atá suirt dearmata ag an leis. Is sé má dhéanann tú rudaí go háirithe mion rudaí go háan chóramach. Má dhéanann tú má héann tú tríd bróisis ag tseicáil a gachéan rud is duine mion chúiseach
who. Agus sin an méid don láineh leanmuid ra mar dearm a máireach nó go lua le Freud chuid I cethir an síce. So slán tamil tó go gaí go bogé.